Nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba naye mitu yake. Mapemphero apadera opempherera mvula ali mkati m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Kafukufuku ali mkati ofuna kupeza anthu amene agwira ndi kusowetsa mkulu wa hotela ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a baseball lasayinirana mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe la mdziko la Japan la Japan Africa Baseball and Softball Foundation. Munkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba imene yagwa madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2 mutu wa 7 ndime ya 14 imene amati ngati anthu anga atchula dzina langa ndi kudzichepetsa, ine chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachiritsa dziko lawo. Mtsogoleri wa dziko linoyi anatchulanso malemba a m'buku la Quran pa Sura Nuhu 71 verse 12, mawu amene amati ndikukupatsani chuma ndi ana zimene ndi zokongoletsa za dziko lapansi, ndi kukupangirani minda yokongola ndi kukupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsa ziweto zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira lachisanu pa 6 February mpaka na la Mulungu likudzali pa 8 February achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Pakadali pano wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo Mbusa Alexander Kambiri wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleriyu. Mbusa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo ochitapo kanthu pa nkhani zimene zikukhudza dziko. Asilamu m'boma la Mangochi apempha Mulungu kuti apereke mvula ya madalitso ochuluka ku dziko la Malawi imene ipereke zokolola zochuluka komanso isabweretse mavuto monga kusefukira kwa madzi. Izi ndi malinga ndi mapemphero amene Asilamu m'boma ali achita m'mawawu kupempha Mulungu kuti agwetse mvula yabwino kutsatira ng'amba imene yakhudza maboma ambiri mdziko muno. Wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Sheikh Ismail Mtiko anali nawo pamwambowu, ndipo mawu awo anayamikira Asilamu chifukwa chotuluka mawu nyinji atamva pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti atsogolere a mipingo ngati nkhosa zawo pochita mapemphero opempha mvula. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wauza anthu mdziko muno kuti akhale olimbikira pa ntchito zosiyanasiyana zimene amagwira ndi cholinga chakuti adzikhala mayankho ku mavuto amene amakumana nawo. Iwo amalankhula izi pamwambo umene anapereka thandizo la chakudya kwa anthu ovutikitsitsa pansi pa bungwe lawo la Dr. Jane Ansah Foundation. Mwayi mtumodzi wadza ndi ripoti. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ACC lachisanu anali kulikulu la Inkosi Njolomole m'boma la Nchewu komwe amapereka chakudya kwa anthu ovutikitsitsa pansi pa bungwe lawo la Dr. Jane Ansah Foundation. Anthuwa omwe analandira thandizoli ndi monga okalamba, amaulumali, akhungu la chialubino komanso achinyamata. Polankhula atapereka thandizoli, Justice Dr. Ansah walimbikitsa anthu mdziko muno kuti akhale olimbikira kumunda kuti adzikwanitsa kukhala ndi chakudya chokwanira pa khomo. Iwo ati bungwe lawo lipita kuphunzitsa achinyamata ntchito zaluso zosiyanasiyana ndi cholinga chofuna akhale odzidalira komanso othandiza madera awo. Kuona mavuto amene ali nawo anthu olumala, anthu okalamba ndi ena, ndi pamene ndinena kuti zintchito zija ndizikhazikitse kuti zikhale bungwe. Ndi pamene ndinayamba Jane Ansah Foundation. Ambiri amene mwaonawa ndi anthu amene ndakhala ndikulumikizana nawo. Akasiku oyamba kuwapatsa chakudya ndakhala ndikupereka mbuyo kupereka chakudya kwa anthu aulumali, anthu okalamba. Ndiye zintchitozi ndi zakalekale.
ndi anthu amene ndakhala ndikugwira nawo ntchito, koma ndaona kuti anthuwa ndi ambiri. Pamene anthu akuzindikira kuti ndili ndi ntchito imeneyi, ena ndi ena andifikira kuti afuna athandize, ndi kuti thandizo limeneli silikhala lakunja kukha kuno koma lifalikira. Pakadali pano Justice Dr. Ansah walonjeza anthu kuti amanga bwalo la zamasewero lapamwamba komanso nyumba yochitira masewero kudzera mwa mwana wawo yemwe amasewera ampira wam'manja a League 5 ku Nottingham mdziko la United Kingdom. Mwana wanga amasewera mu netball team ali ma League 5 ku Nottingham, ndiye akumanga multipurpose ground, imakhala ground imodzi koma yomweyo amachita maki mpira wa miyendo komanso amachita maki volleyball, netball ndi mipira ndi masewera ena akunja. Ndiye kudzatengera anthu kumamvana kuti ife tikasewera liti. Ndipo m'mawu ake inkosi ya makosi Gomani yachisanu yayamikira Justice Dr. Ansah kamba kothandiza kuphunzitsa achinyamata ntchito zaluso zomwe zithandizira kuti anthu adzikhala odzidalira pachuma. Dr. Ansah anadimba akuthandiza anthu kuwaphunzitsa kuwedza nsomba kusiyana nkuwapatsa nsomba. Izi zinzofunikira chifukwa chonena kuti anthu tikangokhala ozolowera kulandira koma osapeza soka njira kuti tingamapezeka ngachepe bwanji, zimabweretsa chisokonezo, ulesi ndiponso timaphwanya chitukuko mudera kapena mudziko. Ndiye tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chimenechi. Ndinakambanso molimbikitsanso anthu kuti tisamangodikirira kuti anthu akufuna kwabwino akhale okhawa amene tikuwaona ngati kuti ali ochita bwino. Ayi, koma ifenso amene tili m'midzimu zathu akati akufuna kuti apempheka ufa, akuti lero sindinadye, dzulo sindinadye, dzana sindinadye, ndimafuna kuti lero ndidye, undigayire kufa ngati muli nawo. Sungalakwitse ndithu kugayira zako mbale ziwiri za ufa kuti atani akaziphikire adye. Anthu 219 ndi omwe analandira thandizoli. Mwayi mtumodzi MBC Nchewu. Unduna wa maphunziro wapempha anthu mdziko muno pamodzi ndi abwenzi a dziko lino pa chitukuko kuti achilimike pokweza ntchito za maphunziro. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka yalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano waukulu okambirana za maphunziro mdziko muno. Olive Phiri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pofuna kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno, akuluakulu ku nduna wa maphunziro, mabungwe okhudzidwa komanso abwenzi a dziko la Malawi pa chitukuko anali ndi msonkhano ku Lilongwe okambirana za njira zosiyanasiyana zomwe zingathandizire kupititsa patsogolo maphunziro. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka yati unduna wawo ndi ochilimika posintha kachitidwe ka zinthu ku maphunziro. Aphunzitsi kukhala ndi ukadaulo wapamwamba ophunzitsira komanso kuonetsetsa kuti ndalama zomwe zikupita ku ntchito za maphunziro zikupindulira wina aliyense pa maphunzirowa. Malinga ndi Ansaka, zinthu zonsezi cholinga chake ndi kuthana ndi mavuto omwe amawalepheretsa achinyamata kuti afikire kuthekera kwawo pa nkhani za maphunziro. Iwo atsindikanso kufunika kugwirira ntchito limodzi ndi kuyika ndalama pamodzi zothandizira maphunziro, ponena kuti zithandiza kupititsa maphunzirowa patsogolo. Tiunike zinthu zimene zofunika kusindika ndiyeno kusintha curriculum kuti ana aziphunzira zokhazokhazo zimene zizapindulire pa moyo wawo komanso zomwe zizapindulire Malawi. Tagwirizana kuti tiyesese kuchepesa ana amene amabwereza mu klasi. Chifukwa akamabwereza muja ndi kuti mwana aliyense pomphunzitsa amatenga ndalama. Ndi kuti mwana uja ngati akubwereza klasi ija ndi kuti boma likuononga ndalama zambiri pa mwana amene uja. Ndi tiyesese kuti ana asamabwereze kawiri. Iye mwana ayimira bungwe la UNICEF komanso wapampando wa gulu la abwenzi a dziko lino pa nkhani za maphunziro a Penrop Campo wayamikira boma kamba kubweretsa chiganizo chakuti ndalama zina za CDF zizithandizira kumbali ya maphunziro komanso poyambitsa maphunziro aulere zomwe akuti zithandizira kupititsa maphunziro patsogolo. Akambu nawo ati ndikofunika kuchilimika ndi kugwirira ntchito limodzi popititsa maphunziro patsogolo. Msonkhano wa akuluakulu kuchokera ku nduna wa maphunziro ndi abwenzi a dziko la Malawi pa chitukuko wachitika pamutu wakuti kukwaniritsa zotsatira za gawo la maphunziro kudzera mu kusintha komanso kuonetsetsa kuti pali ndalama zokwanira zothandizira kusintha
pa nkhani ya maphunziro. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe lona zamisewu mdziko muno la Roads Authority alikulangiza oyendetsa galimoto zazing'ono-zing'ono kuti apewe kugwiritsa ntchito mlatho wa chipoka paboli mboma la Rumphi chifukwa chakudzaza kwa madzi amene akuyenda pamwamba pa mlatho kutsatira mvula yamphamvu. Mkalata yosayinidwa ndi mkulu wa bungweli a engineer Amiel Champiti ikuti ngakhale galimoto zikulu zikutha kudutsa bwinobwino pa mlatho ndi zoopsabe kwa galimoto zing'ono-zing'ono ndi ena. Alice Chinthochi ndi mneneri wa bungwe la Roads Authority. Madzi adakali osefukira pa mtsinje wa South Bulukulu makamaka pa chipoka waoli pa msewu wa M24 mboma la Rumphi. Magalimoto akuluakulu akutha kudutsa pamene magalimoto ang'onoang'ono akukumana ndi mavuto ochuluka kuti adutse, kotero kuti ndikofunika kuti apewe kudutsa pa bridge imeneyi pa nthawi ino kuchitira kuti madzi adakali ochuluka. Pa nthawi ino tikudikira kuti madzi achepe kuti maengineers athu athe kukwanitsa kuchita kauniuni okwanira amene atithandize kuti tidziwe mmene bridge imeneyi ilili. Mongowunikiranso pali njira ina imene anthu akhoza kugwiritsa ntchito makamaka magalimoto ang'onoang'ono amenewa. Njira imeneyi ndi kudutsa kumsewu wa M1 akachoka pa Bwengu ayende kupita mpaka na kuphwezi, ndiye akachoka msewu umene wa M1 ndi kukhota msewu olowa kumphwampha umene umakafika ku Mhuju. Akafika pa Mhuju akakomananso ndi msewu wa M24 kumanja kwa bridge imene ya chipoka waoli mbali ya Rumphi. Kotero kuti ndi njira inanso imene anthu akhoza kugwiritsa ntchito makamaka magalimoto ang'onoang'ono. Pakadali pano inkosi ichalavikuwa yaku mzimba yapempha anthu kuti adzisamala akamayenda m'madera amene akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi ku mzimba ndi ku Rumphi. Pali anthu ena mukudziwa kuti alisidya linalo koma manyumba yawo ali kwinako. Chitha kutheka kunena kuti anthu they can only decide kuti apapa mmene zilili mu ineyo basi ndiwoloka apapa. Mapeto ache tiona kuti tiyamba kuluza miyoyo ya anthu. Choyambirira chimenecho. Chachiwiri, minda ikukokoloka kwambiri, anthu akumavutika mayendedwe komanso mbewu za anthu zikukokoloka. Nde pali chiopsezo chachikulu komanso madzi amachokera ku Kazuni panga connect ku Rukuru ndi Kasito. Kazuni wasefukira nde muja muling'ona zukhangati zabweranso kuti zabweranso mu mtsinje. Nde anthu pamene akumaoloka pansi kuti tizioloka zimene zakuchitika kuti atakugwidwanso ndi ng'ona ndi kuluza miyoyo yawo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. Mapemphero apadera opempherera mvula ali mkati m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Kafukufuku ali mkati ofuna kupeza anthu amene agwira ndi kusowetsa mkulu wa hotela ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a baseball lasayinirana mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe la mdziko la Japan la Japan Africa Baseball and Softball Foundation. Popirani nkhanizi, nduna ya zachitetezo ya mdziko a Peter Mukito ati ntchito yomanga ofesi za polisi ya Blantyre iyambiranso posachedwapa. A Mukito ayankhula izi atayendera malowa. Secret Segula wadzandisa mbiri mripoti ili. Atafika pa malopa, ndunayi pamodzi ndi achiri wawo Anoma Nchisale anayendera maofesiwa ndi cholinga chofuna kuona momwe ntchitoyi ilili. Mawu awo atatha kuyendera, ndunayi yatsimikizira apolisi kuti ntchito yomalitsa ofesi iyambapo mpano kamba kuti boma lapereka ndalama zina zoti ntchitoyi iyambirenso. Chimene chativuta kwambiri ndichoti takumana ndi ziphinjo zingapo. Zoyamba zinali vuto la kuti pansipa panapezeka macables a Eskom, so zinayima. Kunali nkhani ya title deeds imene nakhala tichidoserapo, komanso kuposaposa nkhani ya malipidwe a project akhala akuvuta. Posachedwapo mpano la boma lachithandiza ndalama kwa contractor zoti zimthandizire kumaliza ku contract imene. Ndipo tikukhulupirira kuti posachedwapo mpano tionanso ndalama zina tikumalizisa cholinga choti mwina deadline imene akonza contractor kuti inapofika mu October chaka chino akali contract
project yatamaliza. Mkulu wa polisi mdziko muno Richard Ruhanga ali ndi okondwa ndi nkhaniyi kamba kuti malo abwino ogwira ntchito amathandizira kugwira ntchito mozipereka komanso mwaukadaulo. Ine ndine kuti mmene anenera anduna cholinga chaife wa polisi ndichonena kuti boma litimalizire kumanga katundu ameneyi. Chifukwa chonena kuti apolisi agwire ntchito bwino zimafunika kuti azichokera pa malo abwino. Andiso anthu amene akubwera kuzapempha chithandizo polisi azifikira pa malo abwino. Zinthu ngati izi zimalimbikitsa kunena kuti apolisi ntchito azilimbikira ndi chitetezo cha mdziko chimapita patsogolo. Mkulu wa kampani yomwe ikumanga ofisizi Antonio Faria wati ntchitoyi inayima mchaka cha 2014 kamba kusowa ndalama. Iwo ati akayamba kumanganso ziwatengera miyezi 8 kuti amalizitse. Ntchito yomanga ofisizi poyamba inali ndalama yokwana 5 billion kwacha, koma pano inafika pa 11 billion kwacha, ndipo pakadali pano boma laperekako 6 billion kwacha. Asanayendera ofisizi ndunazi zinayenderanso likulu la polisi lakumwera cha kumzambwe la Branda Southwest Region. Anthu oposa 1.6 million amapeza thandizo ku polisi zomwe zili pansi pa likululi. Secret Segula, MBC, Blantyre. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe ati kafukufuku ali nkati pakadali pano pofuna kupeza anthu amene agwira mkulu wa hotela ya Crossroads Asamiyo Saklani mawa walachisanu. Malinga ndi mneneri wa polisi ya Lilongwe Hastings Chigalu, anthuwa anawagwira Asaklani pamene amatsika galimoto yawo m'matenkoloko mawa. Achigalu anati anthuwa anabwera pa galimoto ya mtundu wa Toyota Fortuner pochita chiwembuchi. Iwo ati pamene anthu ena anayesa kupulumutsa Asaklani, anthuwa anaomba mfuti kawiri. Ndizona kuti anthu ena atatu osadziwika aba kapena kuti kupanga kidnap amene amayendetsa hotel ya Crossroads kuno ku Lilongwe Asamiyo Saklani zaka 46. Izi zachitika chakumawa ku lachisanu pa 6 February chama 10:30. Izi zachitika pamene Saklani amafuna kulowa mu office yake, ndipo anthuwa omwe onse anavala mikanjo yoyela anamugwira mokakamiza Saklani kumulosa mu galimoto ya Toyota Fortuner ya white imene ikugwiritsa ntchito manamba plate awiri osiyana omwe ndi KK 10085 komanso KA 14355, ndipo pamene ena anafuna kuti alolere aletsetse anthuwa adaomba ndithu futi, adaomba zipolopolo ziwiri momwe kuti palibe aliyense amene wavulazidwa ndi zipolopolo. Ndipo ife ngati apolisi pakadali pano ndithu tuchita chilichonse chotheka tikupanga ndithu kafukufuku kuti tidziwe kumene kuli Saklani komanso kuti tigwire anthu amene akukhuzidwa ndi mchitidwe umenewu. Nduna yona zamalo, nyumba komanso chitukuko cha matauni achimwemwe Chipungu apempha ogwira ntchito zamalo kuti apewe mchitidwe wakatangali pamene akugwira ntchito zawo. Achipungu anena izi mboma la Mponera, mboma la Dowa, anena izi kumponera mboma la Dowa pa msonkhano umene undunawo unakonza ndi ogwira ntchito zamalo. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Poyankhula pa msonkhanowu, nduna ya zamalo, nyumba ndi chitukuko cha matauni achimwemwe Chipungu yati ogwira ntchito zamalo amagwira ntchito yotamandika posunga mbiri ndi uthenga ofunikira okhudza malo, kuphunzitsa komanso kuwunikira anthu nkhani zokhudza malo. Achipungu atsindika kufunika kuti ogwira ntchito zamalowa azigwira ntchito yawo mwaukadaulo pofuna kupewa mchitidwe wakatangale omwe akuti umasokoneza kagwiridwe ka ntchito. Ndunayi inaonjezera kuti boma liwonetsetsa kuti ntchito yokonza malamulo amalo ipindulire amalawi onse. Nkhani ya chinyengo ndi ziphuphu ndi yayikulu makamaka ku nkhani ya malo kuno ku Malawi. Ndiye tikuwauza anthu amene akugwira ntchito ku Malawi muno komanso awo amene abwera lero a Central Region kunena kuti akapita madera awo amene akugwira ntchito aonetsetse kuti anthu athandizidwe posalandira chiphuphu, chifukwa tili ndi mitengo imene timayenera kuti anthu alipire akamafuna malo kapena akamafuna nyumba, ndi anthu aja asapereke chiphuphu polandira ma services amene wawo. Mmodzi mwa ogwira ntchito zamalo ochokera ku khonsolo ya boma la Nchewu, Cuthbert Maonga, ati msonkhanowu uthandizira ogwira ntchito zamalo momwe angagwirire ntchito yawo bwino m'madera omwe akukhala.
Zimakhala zovuta mbuyo mokuti ukapange transfer paperwork kukayipititsa mu digital system. Chifukwa ngati panopa ku Ministry of Lands kwabwera system imene akuitcha kuti Land Information Management System imene timangoti LIMS, imene it's all a computerized system. Ndi kupanga koto zichotsa papepala kumapititsa ku computer zimavuta. Ndiye panopa ndikubwera kwa gadgets awawa amene atipatsawa zichepetsanso. Ifati makhandi nthawi zoti katoya data agent ndiye imene atiyende lipite ku council kwa office kwa registrar kukayilowetsa data agent mu system. Unduna wa zamalo ndi thandizo la ndalama lochokera ku Digital Malawi Project lagula makompyuta 185 komanso makina osindikiza uthenga kuti zithandizire kugwira ntchito zamalo, kusamutsa uthenga kuchoka mzikalata kuyika pa makina amakono osungira mauthenga. Madalitso Muhango, MBC Dowa. Komiti yoyang'anira kampani ndi mabungwe aboma ya nyumba ya malamulo yatsindika kufunika kokhala ndi lamulo lokhazikika la nyumba ya malamulo limene lizitsogolera kagwiridwe ka ntchito ka bungwe la boma lopereka ngongole la National Economic Empowerment Fund NEF kuti litumikire bwino Amalawi. Komiti yanena izi pamene akuluakulu a bungwe la NEF anakaonekera ku komiti kuti akafotokoze momwe bungweli lakhala likugwirira ntchito mu zaka zapitazi. Catherine Banda walemba ripoti ili. Ataonekera ku komiti mkulu wa bungwe la NEF Akaisi Sadala anati komiti yayikulu ya bungweli yavomereza kale kuti dzina la bungweli libwerere ku dzina lake lakale la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF. Apa Sadala anatiwo akugwirizana ndi ganizo lokhala ndi lamulo lokhazikika lomwe lizitsogolera ntchito za bungwe la NEF, pomwe anati kusinthasintha kwa dzina kwa bungweli kukuoneka kuti kumachitikanso kamba kosowekera lamulo loyendetsera bungweli. Iwo ati pakadali pano bungweli lili mkati mwa ndondomeko zomwe akufuna kugulitsa zipangizo za ulimi za ndalama zoposa 15 billion kwacha zomwe akuti zikuonongeka kamba kuti anazigula zochuluka pambali pa zifukwa zina. Kumbali ina iwo ati bungwe la NEF lapereka ngongole zoposa 240 billion kwacha mzaka zisanu zapitazi, ndipo mwa izo 116 billion kwacha anayipereka mu 2025 ndipo kubweza ngongoleyi kuli pa 57%. Koma chachikulu chimene anatiyitanira kuno kuti amafuna adziwe kuti kampani ya NEF yayenda bwanji ku zaka 5 zimene zabisazi. Ndiye tinafotokozera mmene kampani yayendera, komanso tinawafotokozera mavuto amene tikumana nawo andi mmene ife mmene tikuonera kuti kuti kupita chitsogolo kampani yende bwanji. Nkhani ndionena kuti malingana kuti timapereka maloni ngongole za ulimi. Ngongole zina alimi amatenga fertilizers, ena amatenga zipangiso za ulimi wa nthirira, ena amatenga mbewu, ena amatenga chemicals ndi zina zosiyana. So zioneka kuti mwina kagulidwe kathu ka zinthuzo malingana ndi kusinthanso kwa nyengo zinthu zinatani zinazisalira zambiri. Ndipo pa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za mabungwe ndi makampani aboma a Sylvester Ayuba James ati ntchito za bungwe la NEF zakhala zisakuyenda bwino ndipo nchifukwa chake kuli koyenera kukhala ndi lamulo. Iwo ati lamuloli liyenera kufotokoza bwino udindo wa bungweli oyenera kupindula ndondomeko yosankha opindula ndinso maudindo ndi kayendetsedwe ka bungweli mwa zina. Taona tonse kuti ikuluza sikupanga kwambiri profit, komanso alina kuti kutolera ndalama zimene anakongoza kulipa 60%, mine kuti 40% sinapereke. Zimenekanso kuti mkati mwa NEF mulisapanga bwino ziganizo zina ndi zina, muli kulowelerapo anthu andale. Zonsezo ndi zimene zatipatsa nkhawa kuti mwina bungwe ikhoza tikusokonekera. Mukupita kwa nthawi yasintha mayina, mwina sizochitika zaonjezekera pang'ono, koma mpaka na lero choka 2005 NEF ilibe lamulo lolikhazikitsa ngati mmene iyeno khalira kampani ya boma. Tufuna kuti toyambira NEF ikhale ndi Act of Parliament, ikhale ndi lamulo lokhazikitsa NEF. Pakadali pano komiti yapempha akuluakulu a bungwe la NEF kuti aonetsetse kuti onse omwe anasokoneza zinthu ku bungweli lamulo ligwire ntchito pa iwo, ndinso kuti liwonetsetse kuti likugwira ntchito zake molingana ndi cholinga chomwe analikhazikitsira. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a baseball lasayinirana mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe la mdziko la Japan la Japan Africa Baseball and Softball Foundation JABS kuti lithandize kutukula masewero. Polankhula pamwambo osayinirana mgwirizano umo mzinda wa Blantyre, mtsogoleri wa bungwe la JABS
a Shinya Tomonari wati mgwirizanowu ulunjika pophunzitsa ana kuti adziwe masewerowa. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewerowa mdziko muno komanso mmodzi mwa akuluakulu aku bungwe la Malawi National Council of Sports Awiza Msowoya ati mgwirizanowu uthandizira kuti masewerowa adziwike dziko lonse. Gemu itukuyenera kuti tiitengere patali ifike madera osiyanasiyana kotero kuti pali chikonzero chimene Baseball Association of Malawi ikhala ikupita ku chigawo chakumwera kuno komanso chigawo chapakati angakhale chigawo chakumpoto kukafotokozera anthu kuti pabwera masewera atsopano tisewere masewera. Ifeyo ngati Baseball komanso Softball Association of Malawi tilokondwa kukudziwitsani kuti tili ndi upangiri wabwino kwambiri kuchokera ku Malawi National Council of Sports angakhale pali mavuto osiyanasiyana kuyang'ana kumbali ya zipangizo za kukaseweredwa masewerawa komanso mavuto a ndalama. Malawi National Council of Sports yatilonjeza kuti ikhala nafe ndipo itithandiza kuti tithe kufikira madera amene ife sitingathe kufikirako. Ife ngati Malawi National Council of Sports tachilandira ndi manja awiri chimenechi tikudziwa kunena kuti okhala masewero amene angoyambika chakumene pakhalabe zingapo zomwe zizivuta ngati mabwalo osewerera komanso zipangizo zina ndi zina zogwiritsa ntchito. So titengerepo mwayi kupempha anzathu amakampani osiyanasiyana ndi ena ofuna kwabwino kuti athenso kuthandiza masewero amene wa baseball kuti atuluke Malawi. Ninkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomitu yake. Mapemphero apadera opempherera mvula ali mkati madera osiyanasiyana mdziko muno. Kafukufuku ali mkati ofuna kupeza anthu amene agwira ndi kusowetsa mkulu wa hotela ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a baseball lasayinirana mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe la mdziko la Japan la Japan Africa Baseball and Softball Foundation. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Mali. Mwakoma nonse.